Tamo chamai porikha lejar rok buphuru rwna nai sai di man. Khwna rwna hamble. Khwna? Pass jang no jino nini le boti rok no. Chamai ang pura ang fail wngkha hwnwi ang saiman tongo ang. Hainse phungo o kolom rom phuru hai hai yak kwlwi di ba. A yak kwlwi hwnwi hai idea se tongma nangwi mas porikha rwjago boro ang. Pura fail wngkha bo nugwi tongkha ang. Nwng se fail wngkha hwnkhe ang bo fail rok jang turung turung no. Tai se nwng bai tong tongjago. Chamai abole samani ang pura fail ang le haisi. Omo no wana tongkha hwnkhe. Khwna naile ma naile sini ta khwna sile jar nan hwnkhe bahai da. Khwna naine. Fail wngkhe le paikha pala. Ang le pura fail haisi. Fail. Tai se nong bab song la aswk rok koraya. Ang babu kisa risk tongo. Abono ta ekdam khaina mo. Khaima. Da ko hwnkhe chamai. Bui hai swkang chwng tisi thing tonglai ta he da. Do, thik ase. Ma nang nai ja. Hwnkhe chamai, eko bui phai chini amono kisa khoni mol na de haisla wngla kha bo bol thwngma wngla kha. Achar de. Ready. Da ko ang mol mosla thap khe. Mumung khe chamai. Muna nai jong hobla. Bui phai chini to ti khaji. Samni kirjak to nwng chwng tongsak. Olo khe okra sakar phunuk man bwle. Tut, nwng bongno kirjak to. Tut ya ko mumung kha. Thik khe no malibo. Bwrwi borok musuk kwlang thangkha hwnwi. Ei, asar rok saro hai khon chalai nai tongma se. Hey! Ta khaisa nwng oro? Ko bol thwng tongo, kun khai bwle kaka? Nor tamo khoni moli khoni chaya da? Chaya bwle kaka. E, chwrai le, bono ang aswk chwrai kaham hwn tongma se. Bo wngya khe cigarette rok bo nwngna, chuwak rok bo nwngna. Uaisuk tha tha rwi kwlangna kharja. Ni babun sai rina. Tur chambur. O, chamai nwng ba tang nogo thangkhe bujagan bwlase. Matha kharap da wngkha chwngno bunani, sa bunani ani babu da. Bo sai rwi phano ani baba bisas khaina bo. Kunu wngya nwng amo da chinta khai tong. Ani baba bai se ang khoni moli chai tongwi. Amo rong kun kirgo. Norok haija se. Oke. Rorik. O, dara ni noro. Joyphol tor bai khe bwlase. Aw, tor ma tor bai khe. Amo no, o bazaro ongkhai swkang. Kisa phalai ya hwnwi khagwi tongma ta. O ko dara, kok hai se. Tam bomtwi. Oni nong chwrai no tini nukmani do. Musuk sena hwn thangmani ang. Amse khoni moli tongma nugo. Tam borok. Aro football thwngma jaga. Hwnkhe ang bo chwrai hai rok nang tongtrwng bo. Hwnkhe ang bo thangwi nai kisa hwnwi no hwnwi thangma se. Ar nuhma se ang thang tongkha bwskang am pomoi sinao ulta ta se. Tam sama se. Hwnkhe abon ta tak borok chwrai jora rogo khoni rok chawi. Bong bokhorok tam wngnani. Amon ta. Pora sunu galak bole tei borok bo. Abono sana hwnma phaikha ta. Phwrwngdi hwnwi kisa. Chwraino phaigra latin no bono. Ako bui rok ta, ta rok ta bu twrwngdi. Bukhuk bai sadi. Ang thangkha. Da ko. Tin no sung phainai. Maragla. Tamo nono bol thwngma mato khoni moli pom tongma nukhum laha. Thaichung nini kaka hai sapaio. Pora pom twrwng nang khoni rok. Tam khoni chao ang kaka ser pai nono. A bagwi ta ang kaka ko ang bol thwng tongma jaga bo musu sei tong phaio. Hwnkhe khe khunti bo yago twijak, hwnkhe mobile twijak, mobile se kutuk tongna hwn tongmala ang bo. Anda kutuk tong boro. Huh, opoman suka do. Ang ba boroni hasing sa yago na hwnwi hakhe moliwi khibi ri bwle. Bo khe bai ni kaka no baji kok sapai hwno. Bo hasing sa no se khoni cha twi ma tong khna babu. Ang khe kunu chwrai jora, chwrai jora o khoni cha o haja. Chaya na bwle ne? Chaya. Ta chadi amtwi rok hamya jinis rokno. Opoman wngsa koto ang bo nogo thang kutugwi ri do. Wngkha, wngkha, wngkha babu. Aiya. Hamtwi jana ta wngkha. Tam result kha buphuru nai ba? Iko khwna rwna pho babu. Khwna rwna ha? Phiya khwna de. Jeska phano first division margwi pass wng nangano. Nini babu song lekha pora kwrwi phano nwng sim phano kaham khe poriwi bui bai kaham hwnjak nangano. Parao bujikha je phonan bwsla le khoroksa wngkha hinwi. First division jeska phano narwgwi pass khai nangano. Nwng judi no pass khaimiya, fail wngkha, tar mane nwng tai ani bumung khangnani wngya, nai nangya. Nwng tai nok mani 10 taka phaidi. Khwnakha? Tini o kok sairikha. Thangwi hemani lengkhana. Phan tugui bai thani. Rest khaidi. Kubuino miya imango ang bo porikha pass wng bwle. Buini khugo khwnama ba imango pass wngkha khe mukthang fail se wngo hwnwi bwle. Ta tam khainani ang bo fail dangno hwnwi kiri tongkha. O baba ano nogo ta hapaidi hinwi sao jodi fail wngkha khe. Uff. O Ishwar, norok sai mansinai. Lengkha, lengkha. Satung tongma bo. Tamsa, tini result na hamlasa. 12ta bo bor. Tam tongkha tabo thaya. Bwkha dwk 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 kwlwima mar nokha babu. Tam wngwi? O first division rok manani hinkhe bwkha kwlwiya diba? Oh. Aboni kwlwi tongkha ta. Ang khe ba biyang biyang fail wngwi ja, fail wngna kiri ja bwkha rok kwlwijagwi tong da. Tamni fail wngnani? Ang haini sure saiman tongo, ang haini first division. Ei, amtwini khna tongo, pass tong nangno. Hwnkhe ni result rok sap nanaikha. Ko ang tamnai first first thanani kiru hwnwi no chamai Sahil no dagiri hoka nai tong suri hwnwi tabuk bono bo malaina hai hino. No, sao, dadi thangwi nari. Result. Kintu ani kok samani muitu tongna nwng. Fail wngkha hwnkhe nogo ta hapaidi. Nok ta hapaidi. Pass wngna hwnwi jeska phano. Muitu tongna le. Tan thani, result naidi. Mwkhang kwchwng khe result pass wngwi phai nang thani. Fail wngkha hwnkhe ang kok samani muitu narwk thani. Thani, thani. Da ko hwnkhe babu thangna. Do, da ko. Pass wngna nangna. Oi class chamai hakya. Oi tamsa bahai se chamai. Fail wng thaka tu. Pori wng bai mani nukha wngna ta fail ba. Ang je nwng se. Tamo? Ni nin masik. Kwpal. 100 se pungya 99 se. Nwng khe? Pass wng kha ta ang khe. Nwng khe pass wng thaka? Oh, pass wng rwkhe kun mote khe. Hai nwng khe bai khe pass wng kha se, ang khe bai khe fail wng kha se. Puspa ri wng kha ang pass wng sinai bwlasa. Oh, chalak. Ano khe ni logi logi program rogo twlango. Nwng khe sajing sajing sini sini khe pori tongno ta. Porikha phuru khe nwng ano chuwak rok kha khari tongno ta. Twi rok kok sama chaya la bisi. Nogo thangwi pass wngmani bike sanma chao. I dolo bo tamo ting se. Niji khe sajing sajing pori o. Buino khe chuwak rok khari o exam rogo. Om ta babuno bai khe saini dila fail wngkha hwnwi. Yang le first division ma yasak nogo ta hapai jing sao. O kwpal no dujung si o mukhor wngmani, o siya wngmani. O lejar mo fail wng thaka. Ta bai khe nogo habwi babuno sana dula fail hwnwi nogo ma habgwla. Fail wng sa khe bai khe nukjana kha bo. Ang le bokhorok kharap wngkha. O da Bishal, tamo kap tong se ne? Tini nong result na kok ya da? Abo fail wngma bagwi de kap tong ne? Kobor de ang fail wng tong na ne? Hwnkhe? First division man, first division. Omono 499 mano do. Tek ni bagwi 500 kaya, omo dukhu nangwi tongo ang tw. O ma, nwng tei hwnkhe ang ba bo ang chini bachina hai kom bole showroom soi tong khimo. Mister rok se chana kok char di tabuk. Omono, omo ani chaya ya na, ani pa pura 500 bisi se hainai ta. Master rok se obo disturb khaikhe no naithini. Omo tabo ang school o thangwi khwna rogo review khainani tongo. Do sari malai ta chana khe ba. Sari malai do hwnkhe thangkha. Tam khasa? First wngkha babu. First simi no? First division. First division? Uff. Tak se bwkha sarang sio. Sida ang je mwtaino asa tongmani ya amtwi wngkha. Chakha chakha. Sida. Uff. Bwkha sangkani. Bo. First division wng le. Thik ase. Nwng tam chana muchung sari tini. Bazar thang ang na sai sinai. Babu. Chinta nang do khata. Tamni, tamni chinta nang? Te ek ni bagwi 500 kayo. Kunung ya ek number, abo ang no rwkhani wansuk ni. Ek number. Oh, hwnkhe tai tamo wana tong sisa. Kunu wana nangya. Tam chana muchung thang tabuk. Chana de. Chana hwnkhe ko wak bahan kisa tubu di. Ha. Hwnkhe pun bahan twi khe di. Hwnkhe ani favorite food hwnkhe kathwa bahan. Kathwa bahan. Tok bahan tubna khe tubu di ta. Do, do, do. Tini je samani ang amon char nanya. Da, da. Nwng tini ani mwkhang swngri rwkha, ani tongthorwi rwkha, pass wngwi first division. Tabuk, nini je songhoro samung tangmani rang naigina, rang naharwi, bazar hati khai, horo ka chwng chalai sinai, thas khaino, bujikha bo? Da, da. Oh, thangna nang nini je songhoro. Tongthorwi nogo. Porna ringya wngno, bwlai bai siu. Kirima mar sukha. Ang o buphang saka mang koidin tongnani school thangya karwi mamang. Yang babu le school thangkha hinwi uansuk tongo. Yang lo bwsla le o buphang saka o si. Tomo dino chalak ser se sidu. Tabuk twiyo boya hapung boya wng tongkha bwle. O. Kubuni school suti wngkhana. Ang bo nogo ma choli sinai. School time wngkha suti wngmani. Dara nogo de. Oh, manai sibla. Iko nogo no, phaidi. Oh, dara samung rok kwrwi tini. Tongmani no thangliya. Buko. Bhai, borok ni babu dili homo tini bhai asa tang manai. Leng bwla hwno. Oh, ang khe phaima khe o samung tangnai rok si noroni da talang thangmani. Hwnkhe rwphaiya wng tokha. Hwnkhe abono nogo bo kisa ayango nok kuluk bolong tokha hwnkhe hokna hwnwi nini oro samung da tong da talangwi kisa hogwi hwnwi hwnwi ta. Oh, nogo dai kon bo tini samung kwrwi malang gana da. Oh, kubuino nini nokni chwraini result rw hwnwi khwnamani bahai wngkha. Iko kaham wngkha bwla, pass wngkha bwle, first division marwgwi no. First division? First division marwgwi pass khaikha bwle, ek kom pass o po. Nwng naikha? Boro, ang lekha pora gwnang kha, hwnkhe bokla nai tong ham lasa. Hwnkhe buko sa do phunuk nai, phunuk lasa nai naigen na. Do ako phunuk borok kwlang kha si do chwrai ba. Om da jani si do, om nong na. Ko hinai la. Nukha de, ang uansukma kubun ta hwno. Tam ba tam no uansukma mwnai ne. Borok bo pass wng tongnani fail se bwle fail. Hai, tam ha kok sani amo. Bini mark goni naima se 99 se phaio. 99? Total se bini. Hwnkhe bo bwskang char thepai phaikha ta. Hwnkhe ba 499 ek kom pass wng sini bwle. Sida khatung khaja kha sapai bwlasa dino ba first division ek kom ni, ek kom sida marwgwi pass o kaya ni ba se tulung tulung tongo ang se methep ma methep sibo. Kuno ya. Ko total goni ma se ek kom pass no phaikhe bo bwskang 99 no se bwskang char thepai khe 499 khe ba ek kom pass no thoko kata. Sida bupha porijak ya ma ba nugwi doi o chwrai. Ang uansuk tong nugwi de ang se nglak hwno. Akon dara ang thangkha da boro ba. Da iko nukha ono. Da ako thangkha. Bono le bhai khe bo buphano omo hai khe sapaima kwlai kha, hai khe thogwi. Yang le a dino pass wng hwnwi se, sida khatung khajago tongthokjak je chana muchungma nang chara ta bono. Nono. Hwnkhe bono aswk boi rok pairwma dak tangnai, o 10 ni boi. Hwnkhe homtini bo school time o khe bo bortha thangsa bo. Boi bego da daui. Bor tongwi bo amo. Phaikha. Do mai khur phle babu. O khuchuka. O khuchuka mai o khuimani ma. Tong khuya tongni. Khurni harna. Dress khuk de. Tamo song, ben bwtwi rok hwnkhe chana muchung ya. Bereng bwtwi ya. O karan khurni. Biko mai biko. Hai. Mai sanma tam mai khali rw phai hwno. Mai nya hadi. Nang do mai mai san tong tau da. Nang do pon na chira. Ha? Aya. Ama. Ama. Aya. Bai san kaisa. An bai san no. Fail de pass no. Aya aya. Tai saya saya baba saya saya. Aya. Tam bui to. Tam buya na sono no. Ar rakhaya no buya khe. Bui pon na chera no kahama kahama rong tam bui to hwno. Bos pon na cherai pho. Buphano sa hai ki beng beng fail twi se pass hinwi thogwi sapai tire. Agino ni kaka hai sapai kha no. Nin bau lekha pora kwrwi hinwi nang hai khe thogo. Fail twi pass hinwi. Nono joli mani ang buro no phaiya simi tongo. Nono pass wngo hinwi boi bui pai rwbai kha class 10 ni. Portha thang nang. School tha thang hinwi school dress chumui boi twlangwi fail twi. Sana sai rwna te piang wa chirna. Thik sare. Borsa thang. Buphang saka o. Buphang saka o. Suti time khe buphang saka nongkhor hai to na. No. Na, ta borsa rwja rwgra khna bai. Sa. Wngkha buji khano no ang. Nwng pornai jat chwlaiya. Pornai borok hwnkhe bokla no pass wngwi tongkhamu. Hai khe buphano thogwi sabai nangla khamu. Fail twi pass wngnai. Amono khwnan chimi ang logi kamo hamsidi. Samungo thangya khe tai o nogo tong nangya nwng. Khwnan chimi himdi ang bai samungo. Aswk kok. Nukha da? Samung khaikhe bomo hai. Porimani cha? Na samung khaimani? Samung khaimani babu. Tamo? Agoi porimani. Ei. Sidi tabuk. Tuye, tuye. Naidi, bwswk kosto khai nongno pori riton, nini babu, samung kha khaiye. Nokho siya mono. Lengkha, samung tamo rok bo leng bwlwi. Tomo dino kaham khe pori rijak li ang. O, tamo Rahul haisa. O, bono bwlwi. O, tamo da Bishal haisa bono sol tongkha. Ta lachimi sida tam khaini kasu. Nukha khe paikha ang. Taisi bono first division manjak hin sajak. Tamo da Bishal thangkha. Da Bishal dik. Tamo bo hamo ho maya hai keng tongkha. Sokna nangno hwna. O, tam hai tongsa bo kobor hai khe. Bo le da Bishal ya na du thama sao. Uma. Kumote bajisu. Opomanang thakama ang pura. Nuk thangkhe. Bo swngno tei ro manchu haja. Chini budi rok bwswk tong sai simai ko borok. Tam sabo, non sama kang hasing rung tong hinai. Borok ro asuk tong hasa, lelawi. Babu, nwng khai tong sugar di ang nogo thangwi mai che hegin ang khe mai khusuka. Bar ta tamya khuble bo. Bai thana nwng tongkha, phaidrop siko, homa hai. Nwng se phungai jiri mai che ri tu ya hain sojo twi hai ka, ang khe mai khuya di ba ta srai kho, nor hai okra boya. O. Onno. O khoi khe thana ko sai phaidi. Ni ang do, ang mai che hen do babu ang khe. Aw, ayang go head mistri jol jang na chi, do. Da ko. Bor thang na chi. Nwng khai tong sugar hingke. Ni, dari thang phai thani. O chamai, bathang khe di, thana khe pa, no ya bal class no. Kas khai hemani leng suka iko nogo thana han haima ta. O. Omno. O ang fail no pass hwnwi babuno sawi ta khe manjak thangkha. O. Omno ta khe boi baksa samung rok khari tonchu. Tei por liya phano. Nogon ton tonu. Kaso khai tong di hini sai tong. Omno chamai. O somoi baksa tuition pornai bwrwi rokno ano boro thang hinwi swngkha khe, town o baro tongwi hall class o pori tongwi sa do. Ang ba English medium se bwlasa. English medium khe tamo khe ba ang khe English maya diba. Okay, chamai ang nogo thangsinw. I'm going to home, okay? See you tomorrow. Ri? Bo se English hai sikla sa ba. O chwrai ni ba, mai se phaima boro thui tong hasa bo. Hei bo! Baje! Tam nono mai se phai di ba tam phaya thui tong hasa ne. Baba, ang o kasu khai mangla kha. Tam ge, tin se thang drop. Ma khainai? Chwrai jora o kaj khai leng sugu, soilo aram nai wng tongkha babu. Tabukhe buji khna bwle, bwswk kosto samung khaiwi. Tangni babuno uansuk nai di. Nono bwswk jora twi satung hiya, watwi hiya, samung tangrwi nono porwi ton. Aphuru amse nwng hai khe fail twi se pass hinwi ano thogwi sapaio. O kha sen bagwi ang derai su baba, ano do please, ano last chance ridi, ang tei se porikha rwui pass khai phunuknai babu kubui no. Tai nono pori liya. Do babu. Porima tong porikha. Tak samung ang bagwi daily songma khainai. Do babu ni yakung romwi phan sao do babu. Pori sidi, ano last pori sidi babu. Last chance rw sidi ano babu. Agini tongmung tai tongla bwle ne. Ihi tongya. Baji kok rok sagalak bwle. Ihi saya. Sagalak bwle na? Ihi saya babu. Nwng porna musung phiro? Ihi. Hwnkhe tak porna phano taisa nini class 10 ni boi rok tang baina sa nono boi pai rwmani. Class 10 ni boi tamni bagwi thana sa. Ang tabuk naino poriwi pass wngkhe nangkhe khali o 10 ni boi poriwi ta. Da mo chao. Hwnkhe tabuk school o thangwi taisa borti rok se mangan bwlasa. Borti khwna ma wngwi nai, hwnkhe nwngno ma thanai babu ang logi bo. Da ko, nwng saka ba, jehetu last chance nono rwui ko tei waisa pori rwsino. Bujikha? Da ko babu. Khwna thanglai no school o. Ako, ang thangra na, tongsidi nwng. Phai nangliya, bujikha? Ang mai chaui thangsin samungo. Rest khai tong.